Nos ta akinan riba e altar di nos Iglesia Unibersal na Boneiru i nos ta bai papia ku un persona mas ku a konosé e poder di Dios pa medio di fe. Señora konta? Bon, pastor. Awe ta bon. Sí, pastor. Bon. Pasobra bisa nos kon bo bida tabata promé ku bo a konosé e poder di Dios na Iglesia Unibersal. Mi bida no tabata bon. Dikon? Pasobra mi tabatin bisio. Mi tabatin bisio di sigaria, mi tabatin bisio di alkohòl. Anto mi tabata tin reuma 34 aña. Mi tabata bebe remedi. Bebe remedi. Bon papia un tiki di e bisio. Kuantu tempu bo tabata biba ku e visio? Oh, henter mi bida largu. Henter bo bida? Si. Semper bo tabata biba Semper. ku. Ku e bisio di sigaria tabata mas tantu, si. Mas tantu. Si. I e malesanan ku a yega na bo kurpa, splika mi un tiki di esei. Mi a haña reuma ku mi 22 aña. Mi a haña reuma, anto nan tabata sa ku mi a keda ku e reuma, pero dia ku nan a manda mi Hulanda pa bai wak sigur, pero ya mi mannan a daña kaba. Ok, Ora mi anto a e e malesa, splika mi e malesa, e un tiki di e malesa. Malesa di reuma ta hasi daño na. Na e wesunan bo ta haña doló den bo tur bo skarnirnan. I bo tabata biba tur dia ku doló. Tur dia, tur, anto hopi doló, hopi doló mes. Grita di doló, ki ora mi a grita anto pa mi bai hospital pa mi pasa un angua pa e doló kita so dia. Semper tabata asina, i bo tabata bebe remedio semper? Semper, tur dia, tur dia. I siña mi e bo mana e e malesa a destruí e wesonan di bo mana. Bo tabata sinti doló di mana na henter bo kurpa tambe? Na henter mi kurpa. E manan tabata, nan tabata keda asina aki. Bo ta kòrda e dia ku bo a yega na iglesia? Mi a yega iglesia dia dieseis di yuli. 2018. 2018. Kiko a trese bo na iglesia? Kon bo a konosé Iglesia Universal? Mi a konosé Iglesia Universal dor di mi mama. Ok. Foi na 2015 si e tabata bisa mi bin, anto mi ta bis'é mama ainda no, ainda no, mi no ta sigur paso pa bo bai iglesia bo mester tin fe. Si. Anto ami mi no ta tin fe. Anto kiko m'a bin hasi iglesia anto mi no tin fe. Bo no tabata sinti Mi e ta sinti pa mi bin, m'a siguransa. bisa mama mi a yega un dia ku mi mester haña e fe ku mi por bini. Bo tabata resisti e invitashon di bo mama. Si, anto un dia mi a haña mi ku problema matrimonial anto ku mi mes no mi no ta por a solushon'é, anto mama a bisa mi no ya bo a ban iglesia, mi a di si. Do asina mi a bin iglesia. E dia ei bo aseptá invitashon pasobra e momento di e problema ku bo di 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 matrimonial tabata un momento fuerte pa bo. Si, e tabata fuerte. To mi ta por a dor ku tabata mi so kinan to mi kasá tabata na Kòrsou anto mi no sa kon pa mi solushoné. Anto bo bai serka bo mama? Mi ta yam'é na telefon na yoramentu anto e tabata bini. E kos a bisa mi, No, bo ke bai iglesia? Mi di, Na mama, si. Awo si mi ke bai. Anto bo yega na Iglesia Unibersal ku un sertu problemanan di famia matrimonial, ainda ku e bisio di sigaria i ku e malesanan. I bo a kuminsá bin na iglesia, bo ta kòrda e dianan ku bo tabata bin na iglesia? E promé biaha ku mi a bin ku tabata dia dieseis tabata riba un djaluna. Ok. Riba un djaluna e tabata ta. I for di e dia ei bo a kuminsá bin na iglesia? Sí. For di e dia ei mi a kuminsá bin. Anto mi a bin, mi kòrda mi ta yora hopi. Ah, na. Yora. Na na iglesia, reunion. Pero dikon bo tabata yora? Pasobra ora mi a bin papia anto mi no sa kon pa mi. Solucioná e problema. Ok. Di hopi problemanan ku bo tabata tin. Sí. Pero bo tabata pidi na Dios, bo tabata perseverá. Sí, mi ta pidi na Dios pa yuda mi. Mi a kuminsá pidi na Dios yudansa den mi matrimonio. Ok. Pa klara mi kasá ku loke ke pensa no ta bèrdat. Ok. Anto asina mi ta pidi pidi ora mi bai kas, ya mi ta por hasi orashon pasobra mi no sa ta kon, pero mama bisa mi no e palabra ku bo por saka, saka nan e manera bo por. Asina mes. I kiko bo a kuminsá siña den reunionnan pasobra e kambio a yega, tòg? Ami sa tur kos. Tur kos a sosodé, anto tur kos a sosodé tras di otro, anto, pero bon. Bon. Mi a sinti un un, mi tabata tin un peso riba mi kurpa, pero despues ku mi a, ora mi a sali di akinan e promé biaha, ai mi manera un kos a baha fe riba mi lomba, mi ta sinti mi ai kontentu. Un un manera, mi sa, mi sa kon pa mi splika. Bo tabata bebe remedi kuantu aña nan? 34 aña. 34 aña, ku e mesun remedi. E mesun remedi. Pero e remedi tabata kura bo tabata? E remedi tabata kalma e doló, asina mi ta sinti doló. Solamente? Si, pero mi mester absorb pa mi bebe si tur dia. E dia ku bo no tabata bebe remedi, kon bo tabata sinti? Doló. Hopi doló. Hopi, si. I bo no tabata por hasi trabou na casa, nada, niun kos? No. So ora mi sinta, tur mi ku papel a steif steif, mi por kana, mi tabata kana asina, ku asi. Semper bo tabata, bo a yega na iglesia asin, kanando asin? Si, mi ta kana asina, si. Kon bo tabata kana? Pero asina. E doló profundo. E doló ta pone si. I awendia, kon bo ta sinti bo kurpa? Bon, mi ta sinti mi kurpa bon. So, mi mes a stòp e remedi di mi mes. Pasobra mi tabata sinti ku mi no ta tin, mi no ta sinti nada. Anto mi mes a stòp e remedi. Pero niun pastor a bisa bo nada, manda bo nada? No, no, niun pastor a bisa mi nada. Kon bo a yega na e konklushon, mi no tabata bebe mas e remedi aki? Pasobra mi tabata bebe e awa. Anto mi a bisa Dios pa e yuda mi. Ki awa? E awa di. E awa. Bendishoná? Bendishoná. Di djadomingu? Si. Ah, e tratamentu ku bo. Si, e tratamentu, si, ku zeta, si. Mi tabata bebé. Mi ta pone den kamber, anto to den e kamber tin airco, anto e keda bo. Anto mi tabata, manera mi lanta mainta, mi a bai laba boka, mi a pasa bebe un be, pidi Dios pa e yuda mi, pa mi saka e doló for di mi kurpa. I e doló. Anto, despues mi no sinti nada, anto mi di, no, pakiko mi mester bebe remedi? Ata mi a sinti mi bon, pakiko mi a bebe remedi? Anto, awor mi ta ansioso pa dòkter bini, dòkter bini kada tres luna for di Hulanda, anto pa bai serka dje reumatoloog. Anto, ora mi a bai serka dòkter, no, dòkter tarda pa bini. Dòkter no ke bin pa kaba anto ma tur a mañana e mucha muhé ki dia dòkter bini paso mi a bai hasi e tèst na laboratorio pero mi ke tende sigur kiko e tèst a bisa mi Sigur. Paso mi a stòp e remedi un bia mi a bai botika anto e mucha muhé di kume asina kiko si mi mester bebe e remedi mi mester bebe e remedi. Mi di, No. Pero abo padí di bo mes bo? Sí, mi di, pero mi ta sinti mi bon, pakiko mi mester bebe remedi? Anto ora dòkter a bini, mi akuerda mi a bin iglesia, tabata djaroson, ta tin Santa Sena si, anto mi ta purá, nuebe ora mi ta tin afsprak, a sali djaki nan mi a bai, no mitad di nuebe mi ta tin afsprak, mi a sali mi a bai a hospital, mi bai ora. Ta tin un hende promé ku mi mas sinta warda, ora mi bèrta yega mi a bai paden, dòkter ta puntra mi kon ta, mi ne bon, mi di ku mi bon, mi ne si, mi dòkter ami mes a stòp di bebe e remedi, pero na hulandes so dòkter no ta, mi mes a stòp di bebe e remedi, e di ku mi pastor, e di dikon, mi di ku ne paso awor mi ta kere den mi Dios. Amén. E no bisa mi nada, ora e bel a bai wak e test, e di ku mi e testnan ta bon, e testnan ta bon, mi no tin mester di bebe remedi. Test di tur kos tabata sali bon. E di tur kos ta bon, awel no tin mester di. Anto el a konfirmá ku ora ku bo no no stòp di bebe remedi tabata un desishon bon anto, pasobra no tabata el no tabata mira nada mas. No, el no tabata mira nada mas. Anto anto pasobra reuma ta un un malesa ku nan bisa ku ta inkurabel, nan a buska tur sorto di manera ku nan por haña un kos ku por kur'é, pero. I un di e momentonan mas difísil di bo tabata ku bo no tabata a por abri mana, tòg? Bo a yega na iglesia i bo no tabata, i bo mana tabata kon? Asina. Será? Si. Asina nan ta ta. Por eso Bo no tabata tin forsa di di abri? No, no. Tin ora, ora mi kushiná, e ta kansa mi pasobra mi a sinti doló, mi mi mes un por kaska un batata. Ok. Òf, pero awor. I den momento di reunion bo tabata hasi orashon? Si. Mi a abri. I awor? Si, awor ta bai bon. Bo no sinti doló mas? No, mi no ta sinti doló. Cristo, Cristo Jesus el a cura bo, el a, bo por move bon y tur cos. Bo a sinti anto un curpa nobo. Awor, un pregunta, tin e, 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 bo a papia cu bo for di 22 aña bo a cuminsa huma. Bisa mi un tiki di e vicio. Bo a stop di e vicio? Si. Kon a sosodé esei? Esei pasobra mi tabata bin iglesia anto mi ta kumpra tur sort di kos pa baña kuné. Ok. Ora mi bai baña promé bin iglesia tur kos mi ta kumpra ka hole dushi pa mi baña pasobra mi sa ku e hole baña mi kurpo tur dia laba kabei. Pa mi bin ku holó mi ta mi por a kumpra fabrika di bals pa mi kou bals pa e holó. Pero bo den bo konsenshi bo tabata sinti ku no tabata bon e visio di bo? No, mi a sinti ku e no tabata bon. Hopi biaha bo tabata bin na iglesia i ainda na iglesia Bo sali for di iglesia i tabata usa e visio? Ora mi sali for di iglesia mi no ta usa esi un bes pa bai kas, ma si mi kosa na kas mi a keda kana tin bia mi a bai den kama mi bisa no pa mi no mishi ke sigaria, pero tog ora mi sali for den kamber ku mi bin tog mi a bai mishi ke sigaria. Bo tabata skucha den predikashi ku nos tabata papia ku laga e visio ku no ta bon, kiko bo tabata sinti? Mi ta sinti bèrgwensa. Bèrgwensa. Mi ta sinti bèrgwensa pa Dios pasobra tòg mi a tende anto mi a bèsi mesun ku. I esei tabata trese hopi doló. Bèrgwensa di Dios, bèrgwensa di bo mes. I kol. Pasobra mi ta kere stòp anto mi mes a. Bo no tabata tin forsa. Tur dia mi ta pidi Dios. Tur dia mi tabata pidi Dios, mi a bisa Dios yuda mi pa mi kita fe bisio, pasobra mi tin gana, mi a bisa si e tin ku pone mi drumi na kama, hasi mi malu, pone mi drumi na kama pa mi lag'é, mi ta tum'é. Ok, esei tabata bo orashon, bo. Si, ku mi tabata hasi tur dia. Pero e dia ei a yega. Sí, paso m'a bini anto riba un djaluna tambe, anto ora m'a bai kas mi di no awor si ta basta. Anto ora mi a yega kas mi di mi kasá ta tei, ora el a yega mi ta tin un pak sigaria, ta tin dos sigaria den dje, m'a hisa e bent'é riba mesa, mi wende basta. No trese sigaria mas den kas. Ultimo dia tabata e dia. Si, no trese sigaria mas den kas. I for di e dia. Anto for di e dia ei tabata. Nunka mas. Nunka mas, mi a bisa nunka mas. E dos dianan mi tabata sinti e gana, e gana ta bin, pero mi tabata bisa pidi Dios yuda mi. I bo tabata bin na iglesia? Cual reunionnan cu bo tabata bin na iglesia? Mi tabata bin djaluna, djarason, djabierne, djadumingu. I bo taba, bo por bisa mi cu bo tabata ricibi forsa di Dios? Si. Ah, anto e deseo di huma, el a, e tabata bin. Si, e tabata bin. Pero bo tabata. Mi tabata pidi Dios yuda mi, yuda mi. Lucha contra esey. I cuantu tempo a pasa for di e dia ey? Pero mi ka sa ni un siman mi ta sinti gana. Ah ok. Nada mi tabata manera dia mama a hasi aña mes ku mi a bai seka mama mi rumannan tambe a huma pero nan tabata huma huntu ku mi pero Normal bo no tabata sinti. Mi no ta sinti nada. I awendia kon bo taba ku bo ta sinti? Awendia mi a sinti mi bon mi a sinti mi dushi anto. Ora mi sinti olor di sigaria, anto mi a bisa, Ta ke e koka hole stinke mi tabata usa? Anto bo por bisa mi ku bo ta liber kaba Mi ta di e liber. bisio. Mi no ta sinti gana, ni mi no ta tembla pa mi pa mi ke us'é, ni nada. Ke men di ta manera ku nunka mi no a A mi usa. no a us'é. Ok, no tin visio di alkohòl, visio di sigaria, Mi no tin malesa danki mas Dios. no tin mas No, mi no nada. tin nada. Anto bo ta un señora noya nobo. Limpi, bon. Nobo. Bo sinti pas, bo tin pas. Si, si. Bo tin pas. Mi tin pas. Anto a vale, vale la pena e luchanan, vale la pena e orashonnan ku bo a hasi? Si, vale la pena. Mi a sigui hasi mi orashon. Amén. Por ehempel, un persona ku ta awor aki, ku ta wak nos, ku ta skucha nos, kua ta bo konseho pa nan? Mi konseho pa nan ta pa nan buska Señor, nan bin na iglesia buska Señor, si nan tin nan bisio, nan mes no por yuda nan mes, pidi Dios pa yuda, pasobra Dios ta ei, Dios ta yuda, Dios ta obra den bida di tur hende, basta bo ke, bo por. Amén. Bo a logra, tòg? Mi a logra. Amén. Ken a hasi e milagre den bo bida? Dios. Cristo Jesus. Cristo Jesus. Señora Noia, Dios bendiciona bo. Amén. Y pabien cu bo fe ta poderoso. Amén. Amén. Asina Dios tambe ke hasi milagernan na bo bida. E mesun Dios cu a transforma e bida di e señora Noia, e tambe ke transforma bo bida.